Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bon, premie zafer, li ti bon ki bann frer, bann ser ki pe join sa ti short reminder, sa daily short reminders la, ki bann frer, bann ser, zot oblize ekout bann leson ki finn fer, nou'nn ariv azordi, inshallah, neviem sesion. Alor, bann frer bizin fer enn demars pou get bann leson presedan. Nou bizin get bann leson presedan pou nou kapav gagn enn lide ki pe explike e kot, inshallah, pou arive enn tipe pli devan. Alor, li inportan ki bann frer, bann ser, nou pa pe explik lor Ramadan isi. Ramadan, nou deza fini prepar kat sesion. Li deza upload lor nou YouTube channel, kat sesion lor Ramadan. E dan leson Ramadan la osi, nou finn explike kouma nou prepar nou sikolozi, nou prepar nou spiritialite e nou benefisie maximum avek Ramadan. Yer, bann frer, bann ser, nou finn trouv ansam Allah subhanahu wa ta'ala dan evennman de Iblis fer sijda pou, refiz fer sijda pou Adam alayhis salam sou lord Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Nou finn trouve ki Iblis, li finn aksepte defet, wa alaykoum salam, devan enn group de personn. Kouma Allah inn dir, illa, limem li dir Iblis dan Koran, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." E mo finn explike yer kouma nou vinn enn mukhlis ek enn mukhlas. Enn mukhlas, se li ki Allah so gidans lor li, Allah so tawfik lor li, Allah protez li. E pou nou gagn proteksion Allah, ena de zafer ki nou bizin fer. Anmemtan, nou bizin inplemant bann regleman ki Allah inn mete, ou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mete, bann regleman. Kifer mo servi lemo regleman? Parski nou tou aksepte lemo regleman. Nou tou aksepte lemo regleman. Ena regleman dan enn pei, ena lalwa dan enn pei, ena regleman dan lopital, ena regleman dan lekol. Alor, dan sa lemond la, ena regleman. Ena regleman sorti kot Kreater. Enn Kreater ki inn kre bann regleman ki aproprie avek lanatir imenn e so lobzektif. Enn regleman, mo donn zot enn lexanp, dan enn gro bato, ena bann regleman pou ki sa bato la, li roul bien. Ena bann plas ki li bizin roule, ena bann ler ki li bizin roule, ena bann maintenans ki bizin fer dan sa bato la. Alor, insan limem li, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, kan inn fini kre li, li ena bann karakteristik imenn ki vizib e invizib. Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu inn tras semin de sa insan la, afin ki li realiz rezon ki li vinn lor later e so lobzektif. E tou bann regleman ki ena dan din, ki dan Koran ek dan Sunna, ki bann aksion ki oblize fer oubien oblize kite, seki nou apel haram, tou sa bann aksion la, se enn dibien pou sa insan la, sa imin la, e so sosiete, afin ki sa insan la e so sosiete, zot realiz zot rezon lexistans lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala, setadir nou realiz nou lobzektif ki Allah finn met nou lor later. Alor, nou finn trouve yer ki premie step pou nou gagn proteksion Allah, se met an pratik, tan ki nou kapav, bann regleman, bann do's ek bann don'ts. Deziem, kan nou pe met an pratik bann do's, bann don'ts, anmemtan nou al zet noumem dan darbar, dan lame Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, dan sijda devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou sers avek li laproteksion kont Shaitan. O Allah, protez nou, met to proteksion lor nou, met sa proteksion lor nou. Enn fwa ki sa proteksion inn port lor nou, proteksion Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, se a se moman la ki Iblis, li pa pou ena viktwar, li pa pou ena lotorite lor sa imin la. Par kont, si imin la, li adopte sinpleman prinsip nimero 1, li fer zefor pou met so din an pratik, li napa panse ki li bizin Allah Subhanahu wa Ta'ala pou protez li, li napa panse ki li bizin depann lor Allah pou protez li, ninport ki ler Shaitan pou port viktwar lor sa insan la. Dakor? Sa nou trouve yer ansam. Answit, kan nou fini aprann sa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan Adam alayhis salam inn fini demann pardon Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayh, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn anvway, finn ansegn, Adam inn fer talaqqi depi Allah, li finn gagn depi Allah Subhanahu wa Ta'ala enn bann parol, ki linn servi sa bann parol la pou Allah pardonn li. Sa dan Soura Baqara. Dan Soura Araf, inn ansegn nou ki sa parol la, kan dir qala, le de, Adam e so madam inn dir, Rabbana, o nou Rab, zalamna anfusana, nou finn fer ditor lor nou nafs. E mo'nn explike yer ki apel ditor lor nou nafs, parski Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanye pa diminie dan Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, kan nou viv dan lobeisans oubien nou viv dan dezobeisans. Non. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, si to pa pardonn nou, to pa avoy to pitie lor nou, lanakunanna minal khasirin, nou pou parmi bann khasirin. Alor Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, li finn aksepte tawba de Adam alayhis salam, fataba, alor kan linn fer tawba, taba alayh, Allah inn pardonn li, wa hada, Allah inn gid li, Allah inn swazir li. Adam alayhis salam. Sa levennman la fini. Adam alayhis salam, Iblis desann dan dunia. Allah dir, "Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu." La, nou rant dan enn lot letap dan sa levennman la. Levennman desant sir ter. Desant de Adam e Hawa sir ter e Iblis sir ter. Desant sir ter, aster. Allah Subhanahu wa Ta'ala, li donn nou bann informasion, mo redir ankor, mo redir bann frer, bann ser, bann informasion ki nou bizin pou nou viv dan dunia, pou nou gagn axirat. Informasion ki nou pa bizin dan dunia pou nou gagn axirat, Allah pa finn donn nou. E Shaitan, a sak fwa, li pous nou pou nou al rod sa bann detay la. Non. Pa'nn gagn sa bann detay la, nou pa bizin sa bann detay la. Right? Kot, par exanp, Adam inn desann, linn desann dan Lenn, so madam inn desann, sipa dan Lafrik, ninport ki kote, tousala pa pou servi nou, nou pa bizin sa, kot linn desann, nou pa bizin. Kouma linn rezwenn, Tousala pa inportan pou nou. Pou nou, seki inportan la, Allah pe dir, "وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو." Alor, al lor later, zot pou enn a lot lennmi, ant insan e ant shaytan. "ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين." E lor later, zot pou ena istiqrar, zot pou res lor later, e ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala li deside. Hein, zot pou kapav zwir sir later, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala deside ki sa term la pou termine. Ayat la. E Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li finn osi dir, "فإما يأتينكم مني هدى," kan zot pou al lor later, a sak fwa ki enn gid vini de mwa, "فمن اتبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Seli ki pou swiv sa gid ki vini depi kot Allah subhanahu wa ta'ala, toultan li pa pou perdan, li pou parmi bann gagnan. Ayat la. Dan tafsir, la, kouma inn gagn la, comment on appelle ça? Progénition, Adam alayhi salam, kouma inn gagn so bann zanfan aster? Kouma? Right? Kouma inn gagn zanfan? Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir ki a sak fwa ki enn Adam, Hawa ti pe met omond zanfan, ti pe met enn garson ek enn tifi. Savedir ti bann zimel, zimo, garson e fi. Alor, kan lot kou li remet omond de zanfan, bann zanfan ki ser zimel, frer zimel, pa gagn drwa marye. Alor, isi, so frer gagn drwa marye avek la prosenn fwa ki gagn de zanfan, so ser, e vice versa. Se dan sa fason la ki finn ena desandans de Adam alayhi salam. Sa enn zafer. Sa, depi kot Allah subhanahu wa ta'ala ki finn ansegn zot. Parski pa ti gagn drwa, savedir, ekout bien kouma mo dir la. Pa ti gagn drwa ki kan enn frer ek enn ser ne an mem tan, savedir sa ler ki zot ne la, dan tafsir pe dir, dan Tabari, ki pa ti gagn drwa ki sa frer la marye ek so ser zimel. Pa gagn drwa. Savedir sa pa gagn drwa la, se enn instriksion. Savedir ti ena enn instriksion. Answit, ti ena lavi, zot ti pe viv. Me ti bizin ena ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Listwar ki pou vini, ki mo pou explik nou, pou explike azordi, listwar de de garson de Adam alayhi salam, Habil avek Qabil, li enn prev ki ti ena ibadat, ti ena instriksion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, la, nou sorti dan sa listwar de Adam, inn vinn sir later, kouma inn koumans gagn zanfan, zenerasion imenn, answit, progéniture, alor, ok. Alor la, answit, ki arive aster? Aster, pe ariv dan Koran, enn letap pe dir nou, "واتل عليهم نبأ ابني آدم إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين." Ayat 27, soura 5. An mem tan, pa bliye ki Shaytan li la. Savedir kan bann zanfan pe koumans ena bann zanfan, pe koumans ena Adam so bann ti zanfan, pe koumans gagn ti zanfan, savedir Shaytan li la. E Shaytan, li pa an repo, li pa an konze. Kan nou, nou gagn konze, Shaytan pa an konze. Kan nou, nou pe dormi, Shaytan li pa pe dormi. Kan nou, nou'nn oubliye, nou'nn sorti, nou'nn al dan enn piknik, nou'nn bliye Allah subhanahu wa ta'ala, telman nou dan lamizman, nou'nn bliye mem ki ena axirat ki nou kapav mor, ler mem ki bann la dir, "Tole kwa, mo pa ti krwar li pou mor." Pa ti krwar li pou mor, me ninport ki ler nou kapav mor. كل نفس ذائقة الموت. Ninport kisannla, ninport ki ler li kapav mor, ena enn konsians. Mo pa pe dir ki enn dimoun pa bizin amize, mo pa'nn dir sa, non. Mo pa'nn dir enn dimoun ki pa bizin manze, mo pa'nn dir sa. Mo pa'nn dir enn dimoun ki pa bizin al piknik, me selman enn kalite manze, enn kalite sorti, enn kalite amizman ki nou'nn bliye nou rezon mem dan sa dunya la. Lerla nou pe amize dan dunya. Parski dan dunya nou'nn vini pou servi dunya pou nou gagn axirat. Servi, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Napa oubliye to par ki Allah inn mete dan dunya, me sa dunya ki Allah inn met dan to dispozision la, Allah inn fer سخر الشمس والقمر والنجوم, Allah inn met dan nou dispozision lesoley, lalinn, lezetwal, lemontagn, lemer, lerivier, tousala Allah inn met dan nou dispozision, inn fer sa pou nou, insan, nou servi tou sa bann administrasion ki Allah inn administre dan nou dispozision, ki inn met sou nou dispozision la, afin ki nou servi tousala, nou madam, nou zanfan, nou mama, nou papa, nou lakaz, nou travay, tou sa bann kiksoz la, e nou lanvironnman, nou pei, tou sa kiksoz la, Allah inn met sa dan dispozision insan pou li servi sa bann kiksoz la pou li gagn axirat. Kler la? Nou, nou bizin kone eski nou pe servi tou sa la pou nou gagn axirat, ouswa nou, nou'nn fer sa bann means ki Allah inn mete dan nou lavi la. Sa bann kiksoz ki Allah inn met dan nou dispozision la, nou'nn fer limem vinn nou lobzektif. Kler la? Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li ansegn nou dan Koran, واتل عليهم, resit, explik zot, نبأ, istwar de de zanfan de Adam alayhis salam. La tafsir dir Qabil avek Habil. Avek diverzans, parfwa donn de lot nom. Sa pa inportan ki de nom sa de garson la, pa inportan pou nou. إذ قربا قربانا, kan bann la inn prezant devan Allah enn sakrifis. Abdullah ibn Abbas, li dir ki dan sa lepok la, kan ti pe met enn sakrifis, leprev ki Allah inn aksepte sa sakrifis la, se enn dife pou sorti lor lesiel, li pou pran sa sakrifis la, li pou bril li, li pou pran li, li pou ale. Sa se enn prev de lakseptans d'Allah subhanahu wa ta'ala de sa sakrifis la. Savedir, ti ena bann aksion ki zot ti pe fer kot Allah ti pe satisfe, ena bann aksion ki zot ti pe fer ki Allah pa ti pe satisfe. Savedir, ti ena sou profesi de Adam alayhis salam, Adam alayhis salam kan vinn sir ter, pena enn lot din, ena enn sel din. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, الأنبياء إخوة علات وأمهم شتى دينهم واحد. Dan Sahih Muslim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, الأنبياء إخوة. Tou bann nabi, zot frer. علات vedir enn sel papa, وأمهم شتى, zot mama diferan. ودينهم واحد, zot din wahid. Savedir kan Adam alayhis salam, li finn vinn sir ter, pena, Iblis pankor egar personn, nou pena listwar ki Iblis inn reysi egar kikenn, nou pena listwar pe dir ki bann la ti pe ador enn lot apart Allah, pena listwar pe dir ki ti ena enn idol ki zanfan Adam alayhis salam ti pe adore. Non, savedir kan zot desann, zot desann avek zot fitrat ki Allah inn kre zot. Pa bliye فطرة الله التي فطر الناس عليها, pa bliye ki وإني خلقت عبادي حنفاء, Allah inn kre zot kot zot rekonet Allah kom zot Rab e zot pe etabli, ti ena bann instriksion. Si pa ti ena instriksion, mem ki pa inn dir nou enn instriksion, nou pe konklir ki ti ena instriksion, parski pe dir, إذ قربا قربانا, kan de frer la inn prezant enn sakrifis devan Allah subhanahu wa ta'ala, فتقبل من أحدهما, Allah finn aksepte de enn parmi zot, ولم يتقبل من الآخر, e pa finn aksepte de deziem frer. Answit, قال, seki pa'nn aksepte la, li'nn dir seki inn aksepte la, لأقتلنك, mo pou touy twa. Li pou touye. Lazalouzi. Kot li gagn lazalouzi? Kouma lazalouzi inn pran li? Savedir ki travay Iblis inn koumans par kre, fer sifleman lazalouzi, parski bann dimoun, bann frer, ser ki ti existe dan sa lepok la, ti pou trouve ki Allah inn aksepte aksion de enn, inn rezet aksion enn lot. Sannla la so aksion inn aksepte kot Allah, sa din la inn aksepte, sannla la so din pa'nn aksepte, sannla la so aktivite pa'nn aksepte, sannla la so ibadat pa'nn aksepte. Akoz pa'nn aksepte, e anmemtan, li ena prev dakseptasion de Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anlev sa kourbani la, sa sakrifis la. Alor, bann lezot pou kone ki sannla la, savedir li pa muttaqin. E lerla, lazalouzi inn pran li, li dir, لأقتلنك, mo pou touy twa. Ki li'nn reponn? Selwi ki li, so aksion finn et aksepte dan darbar Rabbul Alamin, dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li'nn dir, إنما يتقبل الله من المتقين. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte selman de bann muttaqin. De bann muttaqin. Nou roza, kot Allah pa pou aksepte, eksepte si nou muttaqi. Nou namaz pa pou aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte si nou muttaqi. Nou sadaqat pa pou aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala, eksepte ki nou muttaqi. E muttaqi, mo'nn fini explike dan preparasion Ramadan, ki taqwa, se fer bann instriksion ki Allah inn dir nou fer. Met an pratik bann 12, bann obligasion, e res lwin avek bann prohibitions, bann don'ts, bann haram. Kan enn dimoun li fer sa, li rant dan daira, dan le serk de muttaqi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor ki nou pe bizin? La, aster la, enn frer, enn ser pe ekoute, li pa abitie fer salat. Dan Ramadan osi, li pe fer neglizans fer salat. Ki li bizin fer? Li bizin fer tawba. Nou'nn fini explike le tawba. Bizin fer tawba, trwaziem tier lanwit, fer tawba, dan ler sehri, fer tawba, dimann Allah pardon, anmemtan dimann Allah pou li gid nou leker. Fer koumadir mo leker ek mo nafs pe port viktwar lor mwa dan Ramadan. Aksepte sa defet la devan Allah subhanahu wa ta'ala, aksepte ki mo napa pe kapav port viktwar lor mo nafs, port viktwar lor waswasa, port viktwar lor dezobeisans, port viktwar lor koripsion ki ena dan mo leker. O Allah, gid mwa, pirifie mwa, netway mwa, to ena kapasite lor mwa. Dakor? Alor, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte selman de se ki ena taqwa. Right la. Savedir isi, Shaitan inn fini koumans travay. Sinon, toulede zot aksion ti bizin aksepte, enn la so aksion inn rezete, parski li pa muttaqi. Answit, ki linn fer, linn touy frer la. La tuerie, se premie fwa ki ena tuerie dan natir imenn, se kan enn zanfan de Adam alayhi salam inn touy so frer, lot frer, se la ki finn ena la tuerie premie fwa dan listwar insan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih al-Bukhari, li dir, "La tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha." Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki li dir, ki pena okenn dimoun ki mor dan linzistis, li et tue inzisteman, dan linzistis, li et tue, ek, ou trouve kifer li pa dir et tue tousel, parski deza dan din Allah ena tuerie. Dan din Allah, ena touy enn dimoun ki touy enn lot dimoun. Ena dan din Allah, kom lalwa di talion, kom pinision, la tuerie existe. Alor, hadith la ki dir, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tuqtalu nafsun zulman." Pena okenn nafs ki et tue inzisteman, "illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha." Alor ki le premie zanfan de Adam alayhi salam, seki ti touy so frer, li pou sarye enn parti de sa pese la, parski man sanna sayyi'a, selwi ki met enn prinsip ki pa bon, tou dimoun ki fer sa prinsip pa bon la, li pou responsab kot Allah subhanahu wa ta'ala, san diminie pese de sa bann dimoun ki pe fer sa move prinsip la. E selwi ki met enn bon prinsip, e tou dimoun ki met an pratik sa bon prinsip la, zot rekonpans pou vinn pou sa dimoun ki institie sa nouvo prinsip la. Nou pa pe dir institie nouvo ibadat dan din, enn nouvo prinsip. Right la? Alor, sanna sunanan hasana, selwi ki adopte enn prinsip ki nouvo. Alor, kan bann dimoun adopte sa prinsip la, met sa an pratik, alor, sa dimoun la, li kontign gagn rekonpans san diminie rekonpans de sa bann dimoun ki pe met an pratik sa aksion la. Kler? Alor, inshallah, demin nou pou trouve koman koumans ena dekadans. Dekadans. Mo trouv enn frer apel Mujtaba pe dir ki dan enn video, li pe dir Allah ena pwagne. Get sa mansonz la, hein? Get sa dimoun la so nom, zot tou get sa dimoun la so nom. Mujtaba Douman pe dir ki linn trouv mwa dan enn video pe dir Allah ena pwagne. Get bien, hein? Get ki linn dir la. Le frer Mujtaba Douman, ki enn adept de Ahbash, li pe dir ki Ashraf Janou dan enn video inn dir ki Allah ena pwagne. Enn challenge sa, nou pou atann sa video la. Kler la, tou bann frer, bann ser temwin, screenshot sa, screenshot sa koze la, screenshot sa, right la. Screenshot sa ki li pe dir la, enn dimoun, screenshot sa pou mwa. Non, pa bloke, pa bloke. Nek screenshot sa frer la ki pe dir, apre nou pou atann li an piblik, li amenn sa video pou montre ki Ashraf Janou inn dir ki Allah ena pwagne. Kler la? Bon. Non, kifer nou bizin send frer la, non, non, non. Ou'nn fer enn akizasion an piblik, frer Mujtaba Douman pe fer enn akizasion an piblik ki Ashraf Janou inn dir Allah ena pwagne. Dakor la? Alor, li so travay li, li bizin met sa an piblik aster, parski tou dimoun inn trouv sa. Kifer bizin inbox ou, frer Mujtaba, kifer bizin inbox ou an mesaz prive? Non, bizin met tou video la an piblik. Nou pou atann sa demin, inshallah. Ok? Alor, inshallah, demin nou pou trouv, bi idnillah. Aya, screenshot. Ok, Mohsin, jazakallah khair. Lerla mo pou montre bann dimoun koman bann Ahbash, inshallah, sa pe vini, sa pe vini. ena enn travay pe vini dan fitir pou montre kouma bann Ahbash, zot koz manti dan zot bann travay ki zot fer. Bi idhnillah avek prev. Nou pou montre zot avek prev. Ok? Inshallah. Nou ekout bien la, frer Mujtaba, ou'nn dir ki Ashraf Janou inn dir ena pwayin. Pwayin ou'nn dir la. Ou'nn dir pwayin. Ok? Nou pou trouv sa, hein? Pwayin. Bien bon. Alor, demin nou pou trouve, inshallah, kouma dekadans koumanse dan zenerasion insan, ziska ki shirk pou aparet, inshallah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nou pe atann Mujtaba, Tabi'in, Ridwan, frer, tou bann frer ki online la, nou pou atann, ok? Brothers, sisters, inshallah. Mo redir, ou pou amenn enn video ki pe dir ki Ashraf Janou, Allah ena pwayin. Right? Ok? Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.